Peygamber Sevdalıları Vakfı'nın 2026 yılı Mevlid-i Nebi mesajı okunacak. Tabi değerli hocalarımız kürsüye gelecekler ve günün anlam ve önemiyle ilgili konuşmalarını yapacaklar. Yine Özlem Ajans sanatçılarımız sahnede yerlerini alacaklar. Bir kez değil birkaç kez. Daha sonra duayla programımızı inşallah nihayete erdireceğiz. Şimdi Kur'an-ı Kerim tilaveti için dünyaca ünlü Güney Kürdistanlı Kari Sayın Senger Abdülkadir hocamızı huzurlarınıza arz ediyoruz. Buyurun hocam. سلام عليك يا رسول الله يا حبيب سلام عليك يا نبي الله يا نبي سلام عليك يا رسول الله يا حبيب سلام عليك يا نبي الله يا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم، فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. وأولئك هم المفلحون. وأولئك هم المفلحون. وأولئك لهم عذاب عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي أمي وعلى آله وصحبه وسلم. Kur'an-ı Kerim tilavetleri için Sayın Senger Abdülkadir hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Rabbim kendisinden razı olsun. Maşallah kafile kafile evindarên pêxember xwe berdidin meydanê. Kelecane, eşq û îmane, xêrhatin û hemêzdane, bi biçûk û mezin, zilam û jinan, bi tekbîr û salawatan, bi mewlûd û helbestan, wekî ensar û muhaciran, wekî zarokên Medîne, Medînê mekelecane. Îro Diyarbekir, Riha, Mêrdîn, li Wan û Batman, li Eden û Mêrsîn, li meydan û şaristana Stenbol, Cizîra Botan, eşqa Hüseyn û Selahaddîn e. Ref bi ref, sef bi sef, merd û mustez'ef, bi sedhezaran îro ji bo pîrozbahiya. Salvegera wîladeta Muhemmedê Emîn e. Şad û serfiraz in, berxwedar in. Îro careke din şikiya textê zordestan, pûtperestan. Tefiya careke din agirê agirbestan. Fexrê kaînat, Hebîbê Xweda Muhemmed hat. Vaye stêrka Nûr Ehmed hilat. Pîroz bikin li her aliyê welat. Evet değerli kardeşlerim. Şimdi gönül kapılarını ardına kadar açma vaktidir. Onun mevlidini, kainatın bayramını iliklerimize kadar hissetme vaktidir. Efendimizin aşkıyla damlayan mürekkebin nidası olan mevlidimizin o yanık nameleriyle asr-ı saadete gidiyoruz. Mevlidhanlarımızı huzurlarınıza arz ediyoruz. Buyurun. Tekbir! Tekbir! Esselatu aleyh. Esselatu aleyh. Esselatu aleyh. Esselatu aleyh. Ya Resulallah. Ya Habiballah. Ya Nebiyallah. Ya Mevlana. Esselatu aleyh. Esselatu aleyh. Esselatu aleyh. Takbir! Takbir! Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Bêj merhemd û senayê qelb û can em didin boy xaliqê kewn û mekan. Wê bi însan daye zanin ba kerem xwendin û hem hikmet û îlm û qelem. Ewwel û hem axir e Rebbê ezîm hem elîm û hem kerîm û hem rehîm. Malikê eflak û esman behr û ber Raziqê cumle heyînê ruh diber Hem temam anîn wucûdê bi qudretê Cin û însan wê bi îsmê rehmetê Nîmeta xweş em kirin ku Müslüman Hem Muhammed ser serê me kir şivan Boy hîdayet da me Qur'ana Kerîm Rehberê çûna siratel musteqîm Ey Xwedayê bê şerîk û bê mekan Tu me bê îman nehêlî tu zeman Dûr nekî me ta hebin ku em bêjin Yek demê ya Rab ji dînê xwe yî mubîn Me bikî ya Rab ji ehlê pir wefa Ta bi êrêka Muhammed Mustefa Şaş nekî me ji vê riyê ta axretê Ta herin em nav cinan û cennetê Em ji işqa can û dil ba xweş kelam Her bibêjin es-salatu wes-selam Es-salatu wes-selam aleyke ya Resulallah Es-salatu wes-selam aleyke ya Habiballah. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. Ey Muhammed serveri her esfiya, Hatemi her murselin u enbiya, Misli barana bihari rahmete, Bir bibarin serte Rabbi izzeti. Herçi ezzami mülevven kuheye, Ev de esli aksi ve hubbateye, Roj u şerhem behru ber nehru nebat, Tev bi eşqa telqa min der heyat. Lê dilê kovan ji hubba te feqîr ew digir da ba melalê man esîr. Lew bizarînin li ber dergahê te, em dikin hêvî ji fedl û cahê te. Tu şefaet kî li me van asiya, ber guha kî erzê hal û gaziya. Sellî ya Rebbî we sellîm bê eded, ser ruh û canê Muhammed ta ebed. Sed şükür ya Reb te da me ev Resul, me li pey wî dînê Îslam kir qebûl. Em dikin hêvî ji Rebbel Alemîn, dûr neke me ser riya Nebiyê Emîn. Nav kesê ser erd û esmana temam, kes nebû pêştir ji wî xwediyê meqam. Em bi xatirê navê wî çêbûne tev, erd û esman, roj û alem, heyv û şev. Xwey seadet kî mezin bû bê qeder, kê Muhammed nas kir û lê kir nezer. Qencê alem Mustefayê bêguman, îftîxara me tevaye her zeman. Lew Muhammed xweş hebîbê Zülcelal, sahibê îkram û qedrek pir kemal. Ew ji boy miskîn û jara pir gelek, dil henûn bû bê qeder qencê felek. Lew ji bo rehma îlahel alemîn, hatiye ser alema nûrul emîn. Bigire destê mumina ey canê can, sî û seywan ser me bit roja giran. Xweş nizanim wesfê bêjim lew nebî, bes selamên Rebbê alem ser te bî. Em ji eşqa can û dil ba xweş kelam, ser Muhammed es-selatu wes-selam. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. Adem û Hewwa şiyandin ser cihan, lewra cihan bû mekanê îmtihan. Ew gelek zêde gelek lew bûn hezîn, pir girîn ew roj û şev ew her girîn. Sal û meh borîn ku ew hatin cihan, hesreta cennete man li her zeman. Piştî wê xweşî û rehet ya cennetê, ew li dinyê ketine tehle û eziyetê. Bê ked û xwêdan li dinyê nayê nan, ev nivîsandî Xweda beriya zeman. Germ û havîn hem zivistan û seqem, birçîbûn tîbûn nexweşî û elem. Roj û şev teblîx kirin pêxembera, dîtin eziyet lê ji qewmê kafira. Qewmê baxê qewmê kafir bûn helak, her yekî hat ser wan afat û belak. Hin bi bahûz û tufanan, hin bi deng, hin di behran, hin bi îşan, hin bi ceng. Ka Semûd û Tubbe û Ad û Îrem, kanî. ateşem. Kanî Medyen kanî Eyke ka û bar kanî îqlîmê cîhan kirin xedar. Mislê van bê hed wel qewm û welat yek bi yek ew bûn helak çûn bê felat. Xirbehê wan man ji bo yê îbretê enbiya lê man bi yada rehmetê. Pir selam ser enbiyayê muhterem Adem û Nuh İbrahîmê xwey kerem Hem Süleyman Şîs û Davûdê Hedîd Yunus û Yusuf û Yehyayê şehîd Hem İsa İdris û Musayê Kelîm Hem li İshaq û İsmaîlê Helîm Lut û Eyyub hem li Yaqûbê Sebûr Zekeriya û Elyesa Zülkifl û Nûr Hem Şueyb û Harûn û İlyas û Hûd Hem selam ser Salihê qewmê Semûd Hem li wek vana selam ser cümleya ser Resul û bi hezaran enbiya Xaseten ser fexrê alem Mustafa merhem û dermanê derdan û cefa. Em ji eşqa can û dil ba xweş kelam ser Muhammed esselatu vesselam. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله Bavê Ehmed Ebdullahê nûcûn Layîqê navê Muhammed pir bişan Rind û lewhatî gelek bû bê hesab Guh neda vê arî û karê xerab. Wesfê eybê lew li dora wî nebû Lew ku nûra Ehmedê pak pêre bû Pir şîrîn bû ber dilê bavê xwe ew Sed deve dabû di ber canê wî lew. Pîr bû Ebdulmuttelîb lê wî dizan Hê nekir xwe zewcê Ebdullahê can. Xwest ku jê re bîne jinkî pir delal Hem ji malek pir esîl û nan helal. Nav temamê qîzê rindê Mekkiya Jêr munasîb tê keça Wehb maliya. Amîne pak û temîz bû bê qeder Hem esîl û nazenîn û mu'teber. Pir şeref daye Xwedayê lamekan Ew neqan ji walidê cümle cîhan. Rabû Ebdulmuttelîb kir kar û bar Dawetek gelkî mezin çêkir ji wan. Xelqê Mekkê tev dihatin dawetê Hem nîkaha wan birîn wê saetê. Barî nûr ser bû ku zava wê demê Da melek tesbîhê Rebbê alemê. Pir bi qedrin ew li bare me her du zat Lew ji wan çêbûye fexrê kaînat. Ew muşerref bûn bi nûra Ahmedî Daye wan ew lew Xwedayê sermedî. Çû gihat karwanê Şamê da herê Boy bibînin hewceyên mal daye rê. Lê nebû qismet were ew ber bi mal Lew nexweş ket mal Medînê bê mecal. Xelqê karwan çû bi rê ket dil bijan Mal Ebdullah di êş nava giran. Wextê karwan hate malê ew nehat Wî nemadî bav û dê yar û werat. Çünkî bazirganê karwan da xeber Ketiye hüznê xanedan lew bê qeder. Lew zû Haris çûye Yesrîbê ji mal Lê vegeriya ew tenê hat ber bi mal. Em ji eşqa can û dil ba xweş kelam Her bibêjin es-salatu wesselam. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الفاتحة مع الصلوات. Tekbir! Tekbir! Allahu Ekber! Allahu Ekber. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Muhammed Resulullah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Amerika lanetullah. Amerika lanetullah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. İsrail lanetullah. Ji bo dengê wan ê xweş û mewlûda pîroz ku xwendin, Xweda ji hunermendên Ajansa Özlemê razî be. Xwedê xêra wan mezin bike. Maşallah peygamber sevdalılarına. Bu görüntü, bu sahne müstekbirlerin kalbine öyle bir korku salacak ki kardeşlerim. Bunu hiçbir zaman unutmayacaklar. Peygamber sevdalıları yağmur çamur demeden bu meydanda peygamberleri için toplanmışlar. Şimdi yine peygamberimizi yad edelim. Ne diyelim? Muhammed Mustafa diyelim. Ben soracağım, siz Muhammed Mustafa diyeceksiniz. Hazır mıyız? Ebu Cehillere karşı kimin safındayız? Modern zamanın zalimlerine karşı kimin sancaktarıyız? Siyonist kuşatmaya, emperyalist baskıya karşı kimin direnişiyiz? Dili, rengi, ırkı ne olursa olsun tüm mazlumların umudu kimdir? Şanına, şerefine, davasına canımızı adadığımız o en büyük önder kimdir? Muhammed Mustafa'dır. Yüreğinize sağlık. Vur vur direniş İsrail'i vur! Maşallah meydana Amedê geş û kemilî ye. Ez ji we re tabloyê bixweynim. Qefîle qefîle hê di deriya de evîndarên pêxember têne meydanê. Em aniha jî hunermendên Ajansa Özlemê dawetê sahnê dikin wê bi îlahiya meydana Muhammedî coş bikin înşallah. Kerem kin. Es-selatu aleyk! Tekbir! Tekbir! Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Selama Xweda li ser Muhammed Qasî ji mara mexlûqa ebed Bi qasî kelîmê Rebbê ehed Selat û selam li ser Muhammed Bi qasî kelîmê Rebbê. Ser rûyê erdê ji mer kir camî, Mekke kir mîhrab qîbla nûanî, Medîne bû mînbera nûranî, Waizê en mezinî Muhemmed, Medîne bû mînbera nûranî, Waizê en mezinî Muhemmed. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Tekbir! Tekbir! Efendiye cümle Resulayı, İmam-ı tamam-ı Enbiyayı, Taca serri tevhi alimayı, Rehu koka başayı Muhammed, Taca serri tevhi alimayı, Rehu koka başayı Muhammed. Dirtba peyxemberi ya wî da, Di wê wezîfa teblîga wî da, Natiye dîtin ti zemanî da, Tuneyek wek Hezretî Muhemmed, Natiye dîtin ti zemanî da, Tune, tune yekî weka Muhemmed. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Tekbir! Tekbir! Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Em ê tev bêjin pîroz e, pîroz e, hatina te pîroz e. Di vê meha rengareng hatina te pîroz e, di meydana va aheng hebûna te pîroz e. Di meydana va aheng hebûna te pîroz e. Bihar bihara te ye, ev bîna xweşiya te ye, keyf û şahiya me ye, hatina te pîroz e. Keyf û şahiya me ye, hatina te pîroz e. Pîroz e, pîroz e, hatina te pîroz e. Pîroz e, pîroz e, hebûna te pîroz e. Pîroz e. Pîroz e. Hebûna te pîroz e. Tekbir! Tekbir! Bi xêr û xelat. Ser çava rahatî Xelas cawî welatî Armanca te pîroz e Xelas cawî welatî Armanca te pîroz e Eşqa te va tê ziman Bi hezaran li meydan Civîna can û canan Hatina te pîroz e Civîna can û canan Hebûna te pîroz e. Pîroz e, pîroz e, hatina te pîroz e. Pîroz e, pîroz e, hebûna te pîroz e. Pîroz e. Hatina te pîroz e. Pîroz e. Hebûna te pîroz e. Peygamber xas û am Li te selat û selam Qurban dey û bav û can Nûra te her pîroz e Qurban dey û bav û can Nûra te her pîroz e Îda evîndara ye Eşqa yarê yara ye Gülistanan berdaye Hatina te pîroz e Gülistanan berdaye Hatina te pîroz e Pîroz e, pîroz e, hatina te pîroz e. Pîroz e, pîroz e, hebûna te pîroz e. Pîroz e Hatina te pîroz e Pîroz e Pîroz e, pîroz e, hatina te pîroz e. Pîroz e, pîroz e, hebûna te pîroz e. Tekbir! الصلاة عليك السلام عليك الصلاة عليك Evet, bizim ezgilerimiz sadece bir müzik değil. Bir kıyam, bir direniş, bir vuslat muştusudur. Özlem Ajans sanatçılarından Musab Şanlı ve Selami Güneş'e çok teşekkür ediyoruz. Rabbim kendilerinden razı olsun inşallah. Mêvanên hêja evîndarên pêxember wekî ku hûn jî dizanin ji dervayê welat û ji hundirê welat alim û rewşenbîr û siyasetmedar mêvanên me hene. Em ên anha wan teqdîmî we bikin û xêrhatin di wan bidin. Serokê Giştî yê Yekîtiya Aliman Seyda Mele Enwer Farxînî hûn bi xêr hatin ser çavar hatin. Tekbir! Hüdapar Genel Başkanı Sayın Zekeriya Yapıcıoğlu. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tekbir! Alimek ji alimên berxwedana Filistîn, bavê şehîdan, Şêx Merwan Ebû Asim. Ehlen we sehlen ya ustad. Tekbir! Afganistan. İslam Emirliği'nden Molla Zübeyir Osman ve arkadaşları. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tekbir! Li ser temsîliya Kurdên Sûrî Doktor Mehdî Dawûd hûn bi xêr hatin ezbenî. Tekbir! Suriye İhvan-ı Müslimin yetkililerinden Doktor Mahmut Aşur. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tekbir! Ji Kurdistana Iraq li ser navê Bizûtnawa Îslamî Mamoste Ehmed Germiyanî û hevalên xwe hûn bi xêr hatin ezbenî. Tekbir! Sevdalıları Vakfı Genel Başkanı Molla Beşir Şimşek. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tekbir! Ji Kurdistana Iraq li ser navê Cemaeta Yekgirtû Mamoste Nûreddîn Saîd Mustefa û hevalên xwe hûn bi xêr hatin ser çaver hatin ezbenî. Sudan İslam Hareketi yetkililerinden Doktor Halil Mahmut. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tekbir! Ji Misrê temsîlkarê Hereketa Meydan Doktor Muhammed İlhamî û hevalên xwe ehlen ve sehlen ya ustad. Tekbir! Yine Mısır İhvan-ı Müslümin liderlerinden Doktor Hilmi Cezzar ve arkadaşları. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tekbir! Yek ji alimên Misrê Profesor Doktor Wasfî Aşûr Ebû Zeyd ehlen ve sehlen ya ustad. Tekbir! Doğu Türkistan'dan Üstad Hidayetullah Oğuzhan. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tekbir! Ji Kurdistana Iraqê temsîlkarê Müesseseya Nûrul Hîkme Mamoste Sefîn Ömer hûn bi xêr hatin ser çaver hatin. Tekbir! Bangladeş İslami Hareketi'nden Doktor Raşit Kevser. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tekbir! Ji Kurdistana Iraq Serokê Weqfa Perwerdehiya Şafiî Mamoste Luqman Muhammed hûn bi xêr hatin ser çaver hatin. Tekbir! Û her wiha mêvanên me yê din jî tev ser çaver hatin. Evet, değerli peygamber sevdalıları. Şimdi de vakfımızın 2026 mesajını okumaları üzere Peygamber Sevdalıları Vakfı Yönetim Kurulu üyesi Sayın Yakup Kaya hocamızı huzurlarınıza arz ediyoruz. Buyurun. Es-salatu aleyk! Es-salatu aleyk! Es-salatu aleyk! Peygamber Sevdalıları Vakfı Mevlid-i Nebi 2026 mesajı. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a, salat ve selam, vahdet ve kurtuluş önderi Hazreti Muhammed'e, ehli beytine, ashabına ve kıyamete kadar onun yolunu sürdürenlere olsun. Doğrusu bu sizin ümmetiniz tek bir ümmettir. Ben de sizin Rabbinizim. O halde bana kulluk edin. Enbiya 92 Vahdet, Müslümanların kardeşlik esasına dayanan birliğidir. Ancak müminler kardeştir. Hucurat 10 İslam, insanları başka hususiyetlerinden dolayı değil, ancak inançlarına ve dinlerine göre tasnif eder. İman eden ve İslam dinine mensup olanları kardeş ilan edip bir topluluk kabul eder. Onlara İslam ümmeti adını verir. İslam ümmetinin bireyleri birbirlerine din bağıyla bağlıdırlar. Bu durum İslam ümmetinin vahdetini zaruri kılar. Çünkü İslam ümmeti vahdet ile vücut bulur. Vahdet Müslümanlar için bir ihtiyaç ve zarurettir. Bugün Müslümanların en çok ihtiyaç duyduğu temel hususlardan biri vahdettir. Çünkü bugün Müslümanlar dağınık halde olduklarından kafirler zulümlerine uğramakta, Toprakları işgal edilmekte, yurtları ve bedenleri bombalarla paramparça edilmektedir. Son 2 yıldır Gazze, Batı Şeria, Lübnan, Yemen, Irak, Suriye ve son olarak İran'a ağır saldırılarda bulundular. İnşallah muvaffak olamayacaklar ve bu saldırılar Siyonist işgal rejiminin sonunu getirecektir. Ancak şu unutulmamalıdır ki onların hedefi tüm İslam alemidir. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Birbirinizle çekişmeyin. Yoksa çözülürsünüz ve kuvvetiniz gider. Bir de sabredin. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Enfal 46. Vahdet, İslam ümmetini güçlü kılan birliktir. İslam ümmeti rengi, dili, ırkı ve coğrafyası ne olursa olsun yeryüzündeki bütün Müslümanların oluşturduğu topluluktur. Bütün Müslümanlar İslam ümmetinin tabii birer üyesidir. İslam ümmeti vahdet ederse Müslümanlar küresel bir güç haline gelecektir. O halde hem İslam'ın emrini yerine getirmek hem de kuvvet sahibi olup şer güçlere karşı İslam'ı ve Müslümanları savunabilmek için her Müslümanın vahdet için çalışması şarttır. Müslümanlar vahdet etmedikçe daima güçsüz kalacak ve dolayısıyla dinlerini de kendilerini de hakkıyla savunamayacaklardır. Çünkü vahdet yani Müslümanların birliği imandan sonraki en büyük maddi güçtür. Birliğin olmadığı yerde güç olmaz. Güç olmadan yeryüzünde fitne ve fesat kaldırılamaz. Tarih boyunca Müslümanlar birlik olunca sayıları az da olsa daima galip gelmişlerdir. Bu yüzden hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı tutunun, bölünüp parçalanmayın. En güzel örnek Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem alemlerin Rabbi olan Allah'tan aldıklarını insanlara bildirerek onlara hayatın hakikatlerini haber vermiş, Rablerini tanıtmış, dinlerini öğretmiş. Dolayısıyla bu dünya imtihanında neye, nasıl inanacaklarını ve neyi nasıl yapacaklarını öğreterek kurtuluş yolunu göstermiştir. Bu yol temeli Kur'an ve sünnet olan İslam'dır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı hayatında en güzel şekilde pratize ederek insanlığa emsalsiz bir önder olmuştur. Andolsun ki sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman ve Allah'ı çok zikredenler için Allah'ın Resulü'nde güzel bir örnek vardır. Ahzab 21. Kurtuluş önderi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Allah Celle Celaluhu Hazreti Muhammed'e aleyhissalatu vesselama tabi olunmasını istemiş. Hazreti Muhammed'e tabi olan ve sünnetine uyanlar kurtulacaklardır. Bu sebeple Müslümanlar için gerçek ve asıl kurtuluş önderi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. İslam'dan başka bir dini veya beşeri bir ideolojiyi savunan hiçbir insan Müslümanlar için kurtarıcı bir önder olamaz. Aynı şekilde İslam'dan başka hiçbir din ve hiçbir beşeri ideoloji insanlar için kurtuluş yolu değildir. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse Allah onu içinde ebedi kalmak üzere altlarından ırmaklar akan cennetlere yerleştirir. İşte büyük kurtuluş budur. O halde gerçek kurtuluşa ermek için her Müslümanın Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tabi olması, sünnetine uyması, getirdiği İslam'ı din ve dava edilmesi mutlak bir gerekliliktir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yegane kurtuluş önderidir. Tekbir! Her nefis ölümü tadacaktır. Yaptıklarınızın ecri kıyamet günü size tas tamam verilecektir. Kim ateşten, cehennemden uzaklaştırılıp cennete konursa. gerçekten o kurtuluşa ermiştir. Bu dünya hayatı ise aldatıcı bir menfaatten başka bir şey değildir. Ali İmran Suresi 185. ayet. Peygamber Sevdalar Vakfı. Esselatu aleyk. Esselatu aleyk. Esselatu aleyk. Esselamu aleyk. Tekbir. Tekbir. Peygamber Sevdaları Vakfı Yönetim Kurulu üyesi Sayın Yakup Kaya hocamıza bu anlamlı mesajlarından ötürü çok teşekkür ediyoruz. Rabbim kendisinden razı olsun. Gelek caran, gelek kesan, firqe û milletan vê pirsê ji xwe dikin û bersiva xwe didin. Dibêjin em kî ne? Em jî îro li meydana Amedê bi şahidiya Batmanê, Mêrdînê, Riha, Bîngol, Sêrt û Wanê dipirsin û dibêjin em kî ne? Em in, em Muhemmedî ne. Rêwiyê rêya heq neviyê Selaheddîn in. Talibê azadî û xelasiya Qudsê ne em. Em li pey doza Seîdan, pêgirtiyê şerîeta Muhemmedî, şagirtên Rîsalê Nûrê ne. Me ji xwe re Huseynan rêber û rêzan hebandiye. Vaye meydan şahid e. Me ala tewhîdê bilind kiriye. Bilind kin ala tewhîdê. Bila ziravê zaliman biqete ji heybeta we. Bila zalim û xwînmij bizanibin em dozvanê rêya Muhemmedî ne. Em tu caran dev ji daw û doza Muhemmedê Emîn bernadin. Tekbir! Değerli peygamber aşıkları, şimdi rahmet yağmuru altında kelimeler yerini namelere bırakıyor. Hasretinle yanan yürekler şimdi Medine rüzgarlarıyla serinlesin. Onun aşkını notalara döken, gönül telimizi titretecek olan Özlem Ajans sanatçılarından Bilal Güler ve Hikmet Kıyan Çiçeği huzurlarınıza arz ediyorum. Buyurun. سلام عليك يا نبي الله يا نبي سلام عليك يا رسول الله Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Te bi xêr hatin, serçaver hatin. Ey evîndarê pêxember. Em ê înşallah te bi hev ra bêjin Allahu Ekber, Allahu Ekber, roniya çava Muhammed rehber. Bayraqê xwe rakin. Rabbê corîn Xwedayê me ye, Nebî Muhammed rehberê me ye, doza Kur'an armanca me ye, şehîdî tim daxwaziya me ye, doza Kur'an armanca me ye, şehîdî tim daxwaziya me ye. Rabin evîndar, boy nebiyê navdar, geç bikin meydan, renk bidin diyar. Werin ji ya heq, hildin ala heq, neyarên Xweda ji qehran biteq, ji qehran biteq. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Roniya şava Muhammed rehber. Hever Allahu Ekber, Allahu Ekber, Roniya şava Muhammed rehber. Helbet wê were nav buhara me. Hêvîdar im em ji xwe da her dem. Hewê wê were nav buhara me. Awaz û qîra bidin tekbîra rabin ser piya bijin Yara binin bê mümin tînin devê dinyayê heyret bimînin devê dinyayê heyret bimînin. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Roniya çava Muhammed Rehber, Roniya çava Muhammed Rehber. Takbir! Takbir! Xweşinim ji wê dîtina we, ji her derê bi vê hatina we, îmana we bi dengê nave, navê we heq e bi gotina we, bi gotina we. Hember zor destan ji bo bin destan, bê doza Quran bêdin her destan. Hûn in hêviya mezlûmên dinya, hûn wekî çiya her dem li piya, her dem li piya. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Roniya çava Muhammed Rehber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Roniya çava Muhammed Rehber, Muhammed Rehber. Takbir! Takbir! Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Şima pir xêr ome aşiqê evîndarê peygamber. Demijdanî Adem, Nuh Musayê, demijdanî İbrahîm İsayê, wexta dibê tu şeref da dinyayê, Rahmet Muhammed Mustafayê, Rahmet Muhammed Mustafayê, wexta dibê tu şeref da dinyayê, Rahmet Muhammed Mustafa'yı, Rahmet Muhammed Mustafa'yı, Rahmet Muhammed Mustafa'yı. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed Allahümme salli ala habibina Muhammed Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala habibina Muhammed. Yardım ar adalet ve mizana Maca daveye kabul ke kher ome Cumma fedam davetini ey cana Rahmet Muhammed Mustafa'yı, Rahmet Muhammed Mustafa'yı. Cumma fedam davetini ey cana Rahmet Muhammed Mustafa'yı, Rahmet Muhammed Mustafa'yı, Rahmet Muhammed Mustafa'yı. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed Allahümme salli ala habibina Muhammed. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed. Allahümme. اللهم صل على حبيبنا محمد. Hela birin bilenerin meydana Asker diş zafiyen hey sona Buken fedayı olma ben kırbana Rahmet Muhammed Mustafa'yı Rahmet Muhammed Mustafa'yı Buken fedayı olma ben kırbana Rahmet Muhammed Mustafa'yı Rahmet Muhammed Mustafa'yı Rahmet Muhammed Mustafa'yı اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على حبيبنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على حبيبنا محمد. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Es-salatu aleyh! Esselamu aleyh Es-salatu aleyh! Esselamu aleyh Ji bo dengê wanê xweş û helbestên wanê xweş Xuda xêra wan mezin bike Xwedê ji wan razî be. Evet değerli peygamber aşıkları maşallah rahmet yağmuru üzerimize yağıyor. Ama Efendimizin aşkı bizi burada tutuyor. Şimdi tekrar Muhammed Mustafa diyeceğiz. Ama hep birlikte gür bir sesle Muhammed Mustafa diyeceğiz. Dünyayı kuşatan adaletsizliğe karşı kimin kılıcıyız? Irkçılığa ve ayrımcılığa karşı kimin kardeşliğiyiz? Korkuya karşı cesaretin, zulme karşı şehadetin kimin yolundayız? Çağın putlarını devirmeye yeminli kimin ordusuyuz? Muhammed Mustafa. Yüreğinize sağlık. Cenk, cihat, şehadet! Mêvanên hêja evîndarên pêxember anha jî dora axaftina Mala Osman Teyfur Xoca ye. Ji bo axaftina xwe bi zimanê kurmancî em Mala Osman Teyfur endamê Yekîtiya Aliman dawetî sahnê dikin kerem kin ez benî. Es-salatu aleyh! Es-salatu aleyh! Es-salatu aleyh! Es-salatu aleyh! Bimre İsrail! Bimre Amerika! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كاملين، والصلاة والسلام على خير خلقه نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قالوا خوش كبرى جبوي أم دردê xwe xeber bidin, behsa derman û çareseriya bikin li vê qada he em civiyana. Elhamdülillah em Müslüman in. Xuda em kirine yek ümmet, xwestiye bi ümmetî em jê re ebdîtiyê bikin. Estaizu billah. İnne hâzihi ummetukum ummeten vâhide ve ene rabbukum fe'budûnî. Rabbê me dibê Celle Celaluhu. Ha ev ev ummeta ku yek parçe yek vücuda ev ummeta wê ya. Ez jî Rabbê we me ji min re ebdîtiyê bikin dibê. Yanî Xuda xwestiya em bibin yek ummet, em jê re ebdîtiyê bikin û em di riya wî de bimeşin. Demê berê em yek ummet bûn, em li dora Quran û sunnetê civiyan, em bûne yek vücûd. Me edalet anî ser dinyayê, medeniyetek mezin me ava kir. Biratî, xweşî, saadet hate vê dinyaha. Rabbê me îqaza me kir. Ji me re got, Ve atî'ullahe ve resûlehu ve la tenaza'û fetefşelû ve tezhebe rîhukum vesbirû innallahe ma'as sabirîn. Gelî mumina îtaata Xuda û Resûlê wî bikin, pevre nîzaê û nîqaşê nekin. Eger hûn pevre nîza bikin, nîqaş bikin, hûn ê ji hevdû bifelişin, hûn ê ji hevdû bibin parçe parçe. Paşî bêhna we, quweta we, îzzeta we wê ji dest herê. Di îtaata Xuda û Resûlê wî de û di biratî û di yekîtiyê de sebrê bikin, muheqeq Xuda bi ehlê sebrê re ye. Gelî bira, paşî me nîzah pevre kir, me nîqaş pevre kir, em bûn parçe parçe, bi navê mezheba em kirin parçe parçe, bi navê netewa em kirin parçe parçe, bi navê siyasetê em kirin parçe parçe. Paşî jî serê me teva dane tewandin, em tev perçiqandin, erdê me îşxal kirin, namûsê me vêran kirin, neslê me îfsad kirin, însanê me kuştin, me nikarîbû tiştek bike. Îro Xezza, Filistîn ez im, em in, lê belê di Filistîn de kevir ser kevir nehiştin, Namûsê Misilmana talan kirin, zarokê Misilmana kuştin perçiqandin. Gotin ev sunnî ne, bila şiî serê xwe bi wan neyêşênin. Paşî dest ciyê dî kirin, dest bi şiîya kirin, gotin ev şiî ne, win sunnî ne, hevaltiyê ji wan re nekin. Gelî bira, Lubnan, Kevir ser kevir dîse nehiştin. Bi seda zarokê Mislimana Misliman kuştin. Yanî ciyê ku xwestin tev talan kirin. Heta do Efxanistan çanîne serê Mislimana. Misliman kuştin, talan kirin, bajarê wa xira kirin. Sûrî Ciyê dîtirê tev gelî bira. Xezze em in, Filîstîn em in, Şam em in, Sûrî em in, Afgan em in, Kurd ez im, Tirk em in. Îro Turkistana Rojhilat em in gelî bira. Ji ber vêna alema Îslamê tev hatiye talankirin. Tev hatiye îşxalkirin, yekî serê xwe ji wa re netewînê, qîma wa jê re nayê, dixwazin teva bikujin, îmha bikin gelî bira. Ji ber vê ne lazim e Misliman ji xwe re ders û îbret bistênin ji van menzerê ha. Çetevarî, Siyonîzma çetevarî û şeytan Trump milê xwe dane hevdû, dixwazin Mislimanek dinyayê de nemênê muxalif ji wan re. Dixwazin serê teva bitewînin. Dixwazin her tiştê wa talan bikin. Yekî ku serê xwe ji wan re netewînê fermanê wan ra dikin gelî bira. Doh ji bonî serê xwe ji wan re netewand. Îran bombe kirin, Îsfahan bombe kirin, Tebrîz bombe kirin, Tahran bombe kirin. Di medreseya Şecereyê Teyîbe de 170 heb zarok kuştin. Ev zarokê me bûn. Lazim e ji ber vê gelî bira em vî derdî ji xwe re bêxin derd. Em vî derdî ji xwe re bêxin derd. Ev derdê ummetê ye, derdê Mislimana ye. Sedemê vana jî tev ji bonî ku em ketine tefrîqê de, ji ber ku em ketine îxtîlafa de, tefrîqe û îxtîlafa em zeîf kirin, em zelîl kirin, em ji hevdu parçe kirin. Xelasiya va derd û kula careke dî vegera bal Xuda ve ye, vegera bal Qurana pîroz ve ye, vegera bal sunneta Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de ye. Ji ber vê gelî bira lazim e careke dî em bibin yek vücûd. Xuda azze ve celle em kirine ummet, em kirine bira jevra. Mumîn birayê mumîn e, Müslüman birayê Müslüman e. Peyxemberê Xuda aleyhissalatu vesselam dibê, La tehasedû ve la tenaceşû ve la tebağadû ve la tedaberû. Ey Müslümanno, hesedê ji hevdû nekin. Bazara ser bazara hevdû nekin ji bo hûn ji hevdû nexeyîdin. Buxzê ji hev nekin, pişta xwe nedin hev. Ve kûnû îbadallahi îxwana. Ey îbadê Xuda bibine bira ji hev re. El muslimu exul muslim. Müslüman birayê Müslüman e, la yazlimuhu ve la yehqiruhu ve la yehzuluhu. Müslüman birayê Müslüman e. Müslüman zulmê li Müslüman nake. Müslüman Müslüman biçûk nabînê. Müslüman terka Müslüman nake wî bi tenê nahêlê. Îro li ku derê me diperçiqênin em evê dî dibê serê me pê nayêşê. Halbûkî sibehê sira me ye gelî bira. Ji bo vê ne lazim e ew yekîtiya Xuda û Resûlê wî xwestî careke dî em saz bikin di nav xwe de, careke dî em bibin bira jevra, careke dî em bibin wehdet, ev emrê Xuda ye, emrê Resûlê Xuda ye. Xuda Azze ve Celle emrî me dike We'tesimû biheblillâhi cemî'en ve lâ teferreqû. Gelî Mislimana tev pev re benê Xuda bigirin, bi Qurana pîroz bigirin, bi sunneta Resûl bigirin. Ji hevdu qut nebin, nebin parçe parçe. Ev îxtîlaf û tefrîqê ha Sedemê zelîltiya me ye û sebebê ku êdî em ji dînê xwe jî dûr dibin yanî hem dunya me ji destê me diçê hem axîreta me. Rebbê me Celle Celaluhu dibê, Innellezîne ferreqû dînehum we kânû şî'a Ew ê ku dînê xwe kirine firqe firqe parçe parçe paşî bûne grûb grûb hizib hizib. Ti tişteke te bi wan re tune ye, tişteke te. Ji ber vê gelî bira tefrîqetî hem ezab e, hem heram e, hem guneh e. Xelasî ku careke dî em vegerine bal Îslamê me em bibine bira, em safê xwe bidine hev. Zafer ne di quweta madî de ye, serkeftin ne di hijmara zêde de ye. Dema ku em Hindik bin jî em samîmî bin milê xwe bidin hev, bibin yek vücûd, zafer ji bal Xuda ve ye. Xuda zaferê didê, dema em musteheq bin weke dewrê berê wê careke dî zaferê bidê me gelî bira. Eger em milê xwe bidine hev, em bunyanê mersûs bênne vücûdê, safê weke risasê. Milê xwe bidine hev, wê demê Xuda wê cake dî zaferê bidê me. Ji ber vê derdê me yî mezin tefrîqe û îxtîlafê nav me ne. Çareseriya wê jî wehdet û yekîtiye gelî bira. Lê belê wehdet û yekîtî ne bi şîareke ziwa tenê. Li ser aqîdeke sehîh. Li ser armanceke qenc û baş, li ser îstîqamet ku em bilê xwe bidine hev. Ber vê lazim e em. Ewil van îxtîlaf û tefrîqê dîrokî terk bikin. Tiştê tarîxê mayî çû, kesek nikarê wan meselê tarîxî dîrokî hal bike îro. Ew ummetek bûn hatin çûn. Tilke ummetun qed xelet leha ma kesebet ve lekum ma kesebtum. Ew ummetek bûn hatin û çûn. Tiştê wan kirî ji wa re ye, tiştê we kirî ji we re ye. Win ji emelê we nayêne sualkirin. Ew çûn gihîştine Rabbê xwe, wezîfê xwe eda kirin çûn. Eger em dîrokê bixwînin, ji bo yek mexsedê lazim em bixwînin, ji bo ders û îbretê bistînin. Ji bo careke dî em jî nekevine îxtîlaf û tefrîqa de em bixwînin. Ji bo eynî xeta careke dî em tekrar nekin em bixwînin. Ne ji bo dujmintiya îro. Ji ber vê gelî bira ewil em ê îxtîlaf û tefrîqê dîrokî terk bikin. Em ê hej ehlê îmanê bikin. Ji bo Allah em ê hej hevdû bikin. Xêra hevdû bixwazin. Li ser tewhîdê, li ser qewlê la îlahe îllallah di rehbertiya Muhammed Mustafa sallallahu aleyh ve sellem de em ê bicivihin. Berê xwe bidine yek cîhetî, îstîqamet yek, armanca me hakîmiyeta dînê Xuda. Berî çend salî weke şehîd Îmam Hesenul Benna gotî, Armanca me riza Allah, pêşîban û rehberê me di vê rê de Muhammed Mustafa sallallahu aleyh ve sellem. Destûra me Qurana pîroz, riya me riya me di pey rehbertiya Muhammed Mustafa de xebat, mucadele, cîhad û di vê rê de en temenniya mezin û bilind şehadeta di riya Xuda de. Di vî armancî de em bibine yek. Ustad Bediuzzaman Rehîmehullah çi dibêjê? Qit'aka bi ezamet, mezin, belê bextreş, dewleteke bi şan û şohret, berê bêbext, miletekî bi qîmet û bi rûmet, belê zeîf mayî, çareseriya wî, çareseriya wî Îttîhada Îslamî ya, Yekîtiya Îslamî ya. Ev qit'a Îslamî, Ev erd û coğrafî û herema îslamî, ev miletê mislimanî ezîz û bi qîmet, çareseriya wî yekîtiya îslamî ye, îttîhada îslamê ye gelî bira. Eger ku careke dî em bizîvirin, Xuda careke dî wê wê şan û şerefê bidê me. Rabbê me em kirine qencê ummeta, dema em wezîfa xwe bikin Careke dî em ê bine qencê ummeta. Baran tê naxwazim zehf we biseklênim. Ayetekî bixwînim mane bikim û xelas bikim. Rabbê me Celle Celaluhu dibê, Wecahidû fillâhi heqqe cihadih. Bi heqî di riya Xuda de cîhad bikin, xebat bikin, mucadele bikin. Huwe ijtebakum, wî win neqandin, win hilbijartin, di nav milleta de win mu'min, misluman bi ummeta îslamî win hilbijartin. Ve ma ceale aleykum fiddînî min harac, di îslamê de di dîn de jî tiştek, zehmetiyek, zordayiyek ne ji we re neştiye. Ev dîn dînekî rehet e, dînê heyatê ye. Mîllete ebîkum Îbrahîm, tabiî dîn û milletê bavê xwe Îbrahîm bibin, huwe semmakum muslimîne min qebl we fî hâzâ. A di vê kîtaba pîroz de û di kîtabê berê de navê we kiriye Misliman, bibin Misliman, bibin yek vücûd. Liyekûne r-resûlu şehîden aleykum ve tekûnû şuhedâ alen-nâs. Boy ku Resûl bibe şahid, pêşîvan li ser we, rehber li ser we, win jî bibin şahid, pêşîvan, mîsal ji însanê dî re. Feeqîmûs-selâte. Li mêjê xwe îqame bikin we atu zekate zekatê xwe bidin we'tesimu billah xwe bi Xuda bigirin dînê Xuda bigirin huwe mewlakum feni'mel mewla we ni'men nesîr ew mewlayê we ya xwediyê we ya arîkarê we ya çi xweş mewla ye çi xweş arîker e eger careke diyên bibin Misliman heqîqeten. Evî navî em ji xwe re bes bikin, tefrîqe û îxtîlafê xwe bavêjin kenar, wê careke dî vê îzzet û şerefê bidê me. Xuda Azze we Celle me bêxê yek vûcûd, îxtîlaf û tefrîqê nabeyna me rakê. Xuda vê ummeta he careke dî ezîz bikê, dijminê vê ummetê qehr bikê, perîşan bikê. Dewleta Siyonîst û hevalbazê hevaldarê wê ê ku alîkariyê pê re dikin wana zelîl bikê, mehzûm bikê, mexlûb bikê. Xuda ji we teva razî bê. Wa axiru dawana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Amed'den Hamas'a binlerce selam. Amed'den Hamas'a binlerce selam. Amed'den Hamas'a binlerce selam. Molla Osman Seyfur hocamıza bu anlamlı ve coşkulu konuşmasından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Rabbim kendilerinden razı olsun inşallah. Ey milletê mezlûm! Li kê dera dinyayê be bila bibe. Vê bizanibin, xelasî bi Muhammed re ye. Xelasî di rêya wî de ye. Azadî bi rêya Muhammed ve girêdayî ye. Li pey xapînok û derewkara nemeşin, nedine pey rêberên pûç û vala. Careke din em bi zimanê şairê hêja dibêjin, Em hesreta ala te ne, her tim bi galgala te ne. Em berxê sersala te ne, ya Muhammed, me divê tu me neguhrînî. Evet değerli peygamber aşıkları. Şimdi ellerdeki tevhid bayrakları göğe yükselsin. Şimdi Diyarbakır'ın surları zikirle titresin inşallah. Hazır mısınız meydanı Allah nidalarıyla inletmeye? Hazır mısınız peygamber sevdasıyla kendimizden geçmeye? Elbette ki hazırız. Özlem Ajans sanatçılarından Derviş Mansur ve Mahfuz Aktekin'i huzurlarınıza arz ediyorum. Buyurun. Tekbir! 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 Hûn hemû bi tevde bi xêr hatîn, ser selam, ser çavan hatîn, ey gelê evîndarên Hezretî Muhemmed eleyhîsselam. Tekbîr! Eşhedû îmana me. Şiar û nîşana me. Eşhedû îmana me. Şiar û nîşana me. Bawer û peymana me. Bawer û peymana me. Her ew e tim dewa me. Her ew e tim dewa me. İllallah, illallah, la ilahe illallah, Muhammed, Muhammed, Muhammed Resulullah. İllallah, illallah, la ilahe illallah, Muhammed, Muhammed, Muhammed Resulullah. Tekbir! Xuda Rabbê me Allah. Xeynî wî tu ne îlah. Xuda Rabbê me Allah. Xeynî wî tu ne îlah. Azadiya me billah. Canê me fena billah. Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ey peygamber aşıkları, hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. Yağan her yağmur adedince üzerimize rahmet yağsın inşallah. Gür bir seda ile hep beraber tekbir diyoruz. Belirdi ufuklarda hak nişanesi güneş. Yükseldi enginlerde en ala İslami ses. Belirdi ufuklarda hak nişanesi güneş. Yükseldi enginlerde en ala İslami ses. Kalmadı zulümattan ne bir iz ne bir eser. Zalimler indi tahttan zelilce teker teker. Kalmadı zulümattan ne bir iz ne bir eser. Zalimler indi tahttan zelilce teker. Tekbir, tekbir Allahu Ekber. Muhammed bize rehber. Ya Rabbim bizleri de Muhammed'e kul nefer. Tekbir! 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 Ey ya Rabbim bizleri de Muhammed'e kıl nefer. Yeni bir nura gebe yeşerdi tüm umutlar. Artık açılır güller aşılacak tüm yollar. Yeni bir nura gebe yeşerdi tüm umutlar. Artık açılır güller aşılacak tüm yollar. Kalktı kölelik cefa geldi huzur ve sefa. Gün doğdu mustazafa nur Muhammed gelince. Kalktı kölelik cefa geldi huzur ve sefa. Gün doğdu mustazafa nur Muhammed gelince. Tekbir, tekbir Allahu Ekber Muhammed bize rehber. Ya Rabbim bizleri de Muhammed'e kıl Tekbir! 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 Ya Rabbim bizleri de Muhammed'e kıl nefer. Saklandı yarasalar kaçıştı tüm şeytanlar. Kalktı sözde yasalar Nur Muhammed gelince. Kalktı yarasalar kaçıştı tüm şeytanlar. Kalktı sözde yasalar Nur Muhammed gelince. Elde tevhid bayrağı söndü şirkin ocağı. Yıkıldı zulmün ağı Nur Muhammed gelince. Elde tevhid bayrağı söndü şirkin ocağı. Yıkıldı zulmün ağı Nur Muhammed gelince. Tekbir, tekbir Allahu Ekber Muhammed bize rehber. Ya Rabbim bizleri de Muhammed'e kıl nefer. Tekbir! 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 Allah razı olsun. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. İsrail lanetullah. Amerika lanetullah. Evet Özlem Ajans sanatçılarımıza bu güzel ilahilerinden, coşkulu ilahilerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Rabbim hayırlarını kabul etsin inşallah. Ka carek binêrin li halê me, li halê ummeta Îslamê. Hezîn û perîşan in em. Lewra qêrînê zarokan guh ker kir. Şînê dayik û bavan guh ker kir. Me ji hiş û aqil kir. Ji hêstirên me herî, ji xweyna me lehî çêbû. Li deşt û li zozan, li çar aliyê cîhan. Nalîn û fîxanê me êdî derket asîman. Li alîkî kufur, li alîkî xiyanet, li aliyê di nîfaq. Wek hûtek sêserî ye, meriv xwe re ev canewar. Ji ber vê ummet tev bûye bêzar. Li her derê cîhanê perîşan e perîşan. Lê perîşanî ne ji me re hindik e, ne ji qeweta zeîf e. Belê birîna me bêtifaqî ye. Birînek pir xeddar e. Ji lew ummet ji berê zarezar e. Ji lew li her der zivistanek bê buhar e. Ka binêrin ummeta zêdeyî milyarekî ji hevdu ketine temam bi carekî, ne ji wan ra serîkî ne warekî. Hemasa selam, direnişe devam. Belê mizgîn nêze şayî û xweşî, nêz bûye serbestî û azadî. Lewra di piştî vê tarîtiya ecêb û vê zivistana şedîd de şefeq û buhar li me derket. Ji xwe adet jî ev e, ne şev daîmî şev e, ne zivistan daîmî zivistan e. Şefeqa buhara Muhemmedî derket ji temamê ufûqê cîhanê. Şewqa xwe da ser ummetê, umîd da însaniyetê. Leşkerê şev û zivistanê direvin. Ev şefeq û buhareke sadiq e, ne dilxweşkirineke bi dev e. Ev rûsipiyeke bi Muhemmedî hatiye alema Îslamê. Êdî paqij dibin hêstirê çavan, kêf xweş dibin qelbê bijan, hino hino disekinin nalînê dayik û bavan. Hejiya textê zalim û zordestan, mizgîn li we nêze dewra Mehdiyê axir zeman. Tekbîr! Tekbîr! Saat xweş. Evet peygamber aşıkları Kurtuluş batının kokuşmuş masalarında ve masallarında değil. Vahdet ve kurtuluş önderi Hazreti Muhammed'in ayak izindedir. Şimdi birliğin şifrelerini, uyanışın müjdesini dinleme vaktidir. Konuşmalarını yapmaları üzere İttihadül Ülema Sözcüsü Sayın Molla Remzi Uçar hocamızı huzurlarınıza arz ediyoruz. Buyurun hocam. Kahrolsun İsrail! Kahrolsun Amerika! عليك يا رسول الله يا حبيب سلام عليك يا نبي الله يا نبي سلام عليك يا رسول الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على محمد في الأولين صل على محمد في الآخرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Aziz muhterem Diyarbakırlılar şu an sizin bu meydanı doldurmanız yaşlısıyla, genciyle, çocuğuyla, bayanlarla. Tüm dünyadaki müstekbirlere, Siyonizme şöyle diyorsunuz. Ey Amerika, ey İsrail, sen bizim beldelerimizi yıktın yaktın. Sen bizim mescitlerimizi kapattın yaktın. Kardeşlerimizi şehit ettin. Sadece ve sadece Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'dan bizleri koparmak için fakat bizler bugün şu an Diyarbakır'da kadınıyla, çocuğuyla, yaşlısıyla Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a verdiğimiz ahdi, sözü yeniliyor ve bunu bütün dünya müstekbirlerine ilan ediyoruz. Tekbir! Tekbir! Aziz kardeşlerim, müjdeler olsun sizlere. Siyonizmin, kafirlerin 100 yıllık planları boşa çıktı Allah'ın izniyle. Direnişin gösterdiği mücadele, şehitlerin pak kanları, bereketli kanları, Amerika'nın, İsrail'in bölgemizdeki ve dünya üzerinde ve Orta Doğu'daki bütün planları Allah'ın izniyle boşa çıkmıştır aziz kardeşlerim. Onlar şu an helvadan yaptıkları putları yemeye başladılar. Onlar özgürlük iddialarında bulunuyordular. Yeryüzünde her bölgeyi özgürleştirileceklerini iddia ediyordular. Fakat aziz kardeşlerim bunların hepsi oyun olarak çıktı. Mücahitlerin, direnişlerin, direnişçilerin gösterdiği gayret ile. Fakat aziz kardeşlerim şu unutulmaması gerekiyor. Şu an sizin bir araya gelmeniz, kardeşleşmeniz, birleşmeniz kafirlerin zoruna gidecek. Nasıl ki Peygamber aleyhissalatu vesselamın Medine'sinde Yahudilerin zoruna Müslümanların kardeşliği gitmişti ya. Evs ve Hazreç kardeş olmuştular. 120 yıllık aralarındaki kan davaları bitti İslam ile. Fakat Yahudiler bunu hazmedemediler aziz kardeşlerim. Ve onların arasına nifak sokmaya çalıştılar. Aynı şekilde bugün biz Müslümanların 21. asırda yaşayan Müslümanların arasına da nifak sokmaya çalışıyorlar. Nasıl ki Rabbimiz ayeti kerime ile sahabeleri uyardı, onları kendine getirdiyse bizler de bugün aynı şekilde Rabbimizin şu ayetlerine kulak vermemiz lazımdır. وَاَعْتَسِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا Allah'ın ipine toplu bir şekilde sımsıkı Allah'ın ipine sarılınız. Aziz kardeşlerim, bugün gün kardeşlik zamanıdır. Bugün gün vahdet zamanıdır. Bugün gün tek kuvvet olma zamanıdır. Tek vücud olma zamanıdır aziz kardeşlerim. Her birimiz şunu kendimize sormamız lazım. Ramazan ayında Mescid-i Aksa'mız günlerce kapalı kaldı aziz kardeşlerim. Acaba kendimize hiç sorduk mu? Niçin Mescid-i Aksa'mız kapalı kaldı? Güçsüzlüğümüzden mi dolayı? Hayır. Bilakis bizler Ramazan ayında Afrika'yı fethettik. Bizler Ramazan ayında Mekke'yi fethettik. Bizler Ramazan ayında Endülüs'ü fethettik. Bizler Ramazan ayında fetihlere imza attık. Fakat Mescid-i Aksa'mız Ramazan'da kapalı kaldı. Tek sebebi ümmetin parçalanmışlığıydı aziz kardeşlerim. Bizler parçalandığımız için ihtilaflara düştüğümüz için Mescid-i Aksa'mız kapatıldı. Aziz kardeşlerim, camilerimiz yıkılırken, kafirler camilerimizi yıkarken, şu cami Şiilerin camisidir, şu camiyi bombalayın demediler. Veya şuradaki cami Sünnilerin camisidir. Şu cami Sünni olduğu için onu bombalayın demediler. Bilakis onlar o camide Allahu Ekber lafzı yükseldiği için o camiyi bombaladılar aziz kardeşlerim. Vur vur direniş İsrail'i vur. Direniş İsrail'i vur! Vur vur! Direniş İsrail'i vur! Aziz kardeşlerim, kardeşlerimizin canları alınırken, vücutları parça parça edilirken, onlar Şafi oldukları için bu değildi, Hanifi oldukları için değildi. Bilakis onlar sizin gibi şu meydanda La ilahe illallah bayrağını kaldırdıkları için onları şehit edip vücutlarını parça parça ettiler. Aziz kardeşlerim, bizim bugünden itibaren vahdetten, kardeşlikten, birlikten başka çaremiz yoktur aziz kardeşlerim. Kurtuluşumuz vahdetimizdedir. Zaferimiz vahdetimizdedir. Fetihlere gidişimiz vahdetimizdedir aziz kardeşlerim. Aziz kardeşlerim, tarihte olduğu gibi Müslümanlar ne zaman bir araya geldilerse işte o zaman kazandılar. Kardeşlerim, Moğol istilalarına bakınız. Moğol istilalarında milyonlarca Müslümanı katlediyorlar. Müslümanların ihtilafa düşme sebebiyle birbirleriyle çekişmesinden dolayı bakın aziz kardeşlerim Hicri 656'da Moğol ordusu Bağdat'a giriyor. Bağdat'ta 2 milyon Müslümanı 40 gün içinde şehit ediyorlar. Fakat aziz kardeşlerim Hicri 658'e geldiğimizde Bağdat'ın işgalinden 2 yıl sonraya geldiğimiz zaman Aynu Calut Savaşı'nda kardeşlerimiz vahdete ulaştığı için birlik ve beraberliklerini sağlamlaştırdıkları için Aynu Calut Savaşı'nda Moğol ordularını darmadağın ediyorlar aziz kardeşlerim. Aynı şekilde bakın Gazze'ye baktığımız zaman Gazze'de aziz kardeşlerim küçük bir topluluk var. Fakat bu topluluk yek vücud olmuş. Vahdet sancağı altında bir araya gelmişler ve dünyanın süper güçleri. 2 yıldan daha fazla bir müddet içinde onlar o mümin kardeşlerimizin elindeki esirleri bile kurtaramadılar aziz kardeşlerim. Hamas'a selam, direnişe devam. Hamas'a selam, direnişe devam. Hamas'a selam, direnişe Demek ki aziz kardeşlerim biz birleşince dünya önümüzde duramayacak. O yüzden gecelerini gündüzlerine katıp bizim aramıza ihtilaf sokmaya çalışıyorlar. Buna fırsat vermememiz lazım. Aziz kardeşlerim, Siyonizm, Siyonistlerin anladığı bir dil vardır. O da Rabbimizin ayeti kerimede buyurduğu gibi وَاَعِدُّ لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللّٰهِ وَعَدُوَّكُمْ Onlara gücünüz olduğunca kuvvet hazırlayın, besili atlar hazırlayın. Onlar ile böylelikle Allah'ın düşmanlarını ve düşmanlarınızı onun ile korkutun. Aziz kardeşlerim, bu ayeti kerimeyi hiçbir zaman aklımızdan çıkarmamamız lazımdır. Aziz kardeşlerim, kurtuluş Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'dadır. Kurtuluş onu takip etmektedir. Bakın aziz kardeşlerim, dünyada ve ülkemizde üzücü hadiseler yaşanıyor. Aziz kardeşlerim, ciğerimizi dağlayan olaylar oluyor. Niçin? Bunların tümünün sebebi ne? Aziz kardeşlerim, bizlerin geldiği kültür şudur. Bana bir harf öğretenin 1000 yıl kölesi olurum kültüründen geliyoruz. Fakat aziz kardeşlerim, bugün gördüğümüz manzara dünya üzerinde, ülkemizde bir çocuğun yaptığı şey hepimizi üzüntüye boğmaktadır. Şunu sormamız lazım. Niçin bu hale geldik? Niçin bir çocuk hala belki ergenlik çağına gelmemiş bir çocuk neden bunu yapıyor? Aziz kardeşlerim, bizlere dayatılan eğitim sistemidir. Avrupa'nın sistemidir. Avrupa sisteminden vazgeçmek lazım. Aziz kardeşlerim, kurtuluş Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'dadır. Son olarak siz kardeşlerime üç ayeti hatırlatıyorum. Şunları, şu ayeti kerimeleri aklımızdan çıkarmayalım. Az önce Ali İmran suresinde geçen şu ayet وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا Allah'ın ipine toplu bir şekilde sımsıkı sarılınız buyuruyor Rabbimiz. İkinci olarak وَاَعِدُّ لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللّٰهِ وَعَدُوَّكُمْ Elinizden geldiğince onlara besili atlar hazırlayınız, kuvvet hazırlayınız ve böylelikle kendi düşmanlarınızı ve Allah'ın düşmanlarını korkutunuz ve tüm dünya müstekbirlerine, İslam düşmanlarına şunu diyoruz. قُلْ لِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا O kafirlere de ki ya Muhammed Aleyhisselatu Vesselam سَتُغْلَبُونَ وَتُحْشَرُونَ إِلَى جَهَنَّمَ Sizler mağlup olacak ve cehenneme sürüleceksiniz. وآخر دعوانا أن الحمد لله. Rabbil alemin. Cenk, cihat, şehadet! Cenk, cihat, şehadet! Cenk, cihat, şehadet! Cenk, cihat, şehadet! Xweda ji Mele Remzî Seyda rayedarê Weqfa Evîndarê Pêxember razî be ji bo vê axaftina xwe yê xweş. Değerli peygamber sevdalıları rahmet yağmuru durmuyor maşallah. Programımızı biraz kısa keseceğiz ama öncesinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hep birlikte bir selam gönderelim. Hazır mıyız? Vahdet rehberine. Biraz daha gür, biraz daha gür. Kurtuluş önderine. Tevhidin sancaktarına. Ümmetin sultanına. Habibullah'a. Nebiyullah'a. Resulullah'a. Binler selam olsun. Tekbir! Mêvanên hêja evîndarên pêxember wê Seyda Mela Omer Çelik ji me re duakî bixweyne û em ê bernama xwe biqedînin. Kerem kin Seydayê min. Esselatu aleyk. Bismillahirrahmanirrahim. Ey kendisinden başka ibadet edilecek, kanunlarına uyulacak ilahlar olmayan Allah'ım, vechinin celaline, saltanatının azametine layık bir hamd ile sana hamdolsun. Vahdet ve kurtuluş önderimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya, onun tertemiz ehli beytine, tüm peygamberlere ve seçkin ashabına kelimelerin sayısı kadar selat ve selam eyle ya Rabbi. Allah'ım sana dua edildiğinde kabul ettiğin ismi azamın hürmetine senden niyaz ediyoruz ya Rabbi. Ey merhametlilerin en merhametlisi, şanı yüce olan Allah'ım, senin şefkat ve merhametine sığındık. Bu meydanda toplanan tüm kardeşlerimizin günahlarını sen bağışla ya Rabbi. Allah'ım ümmeti Muhammed'e merhamet eyle. Allah'ım bizlere birlik ve beraberlik nasip eyle. Ümmeti Muhammed'i feraha kavuştur ya Rabbi. Allah'ım birliğimize ve dirliğimize engel olan günahlarımızı bağışla. Allah'ım bizlere yeniden izzet elbisesini giydir. Ya Rabbi sen bizleri kardeş kıldın. Kardeşler gibi yaşamayı bizlere nasip eyle. Allah'ım bütün Müslüman kardeşlerimizi sevmeyi bizlere nasip eyle. Kardeşlerimize karşı kalbimizde kin ve nefret bırakma ya Rabbi. Allah'ım aramızdaki ayrılığı ve tefrikayı gider. Bizleri ayrılık ve tefrika fitnesine odun taşıyanlardan eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri dilleriyle fitne ateşine düşenlerden eyleme. Allah'ım anlaşmazlığa düşüp biri biriyle çekişen kimselerden değil, biri birine güç ve kuvvet verenlerden eyle. Bizleri Allah'a ve Resulüne itaat eden, zorluklara sabredenlerden eyle. Ya Rabbi bizleri Müslüman kardeşlerimizin yardımcıları ve destekçileri eyle. Allah'ım darda ve sıkıntıda olan kardeşlerimizin sıkıntılarını bizim ellerimizle gidermeyi nasip eyle. Allah'ım birbirimizi sevmede, merhamet göstermede ve kardeşlerimizin acılarını hissetmede bizleri tek bir vücut gibi eyle ya Rab. Allah'ım dünyanın dört bir yanında senin rızan için cihad eden kardeşlerimize yardım eyle. Onlara yardımının zırhını kuşandır. Allah'ım gücümüzün tükenişini, insanların gözünde değersiz görülüşümüzü ve çaresizliğimizi sana şikayet ediyoruz ya Rab. Allah'ım dünyanın her bir köşesinde Amerika ve İsrail ve İslam düşmanlarıyla savaşan, mücadele eden tüm ülkelere ve Müslümanlara yardım eyle ya Rabbi. Onları görünür ve görünmez ordularınla destekle. Allah'ım üzerlerindeki sıkıntılarını kaldır. Allah'ım onlara zaferler nasip eyle. Allah'ım Amerika ve İsrail ve müttefiklerinin birliklerini boz. Topluluklarını, ordularını dağıt. Kalplerine korku sal. Hile ve tuzaklarını kendi başlarına geçir. Allah'ım bu meydana senin rızan için yürüyüp gelen ya da katılmak isteyip de burama, buraya gelmeye gücü yetmeyen tüm kardeşlerimizin ve bizim günahlarımızı bağışla ya Rabbi. Ya Rabbi burada getirilen tekbirlerin ve selavatların hürmetine kalplerimizi temizle, kusurlarımızı ört, hastalarımıza şifa ver, borçlarımızı ödememizi nasip eyle, yüzümüzü aydınlat, derecemizi yükselt, anne ve babalarımıza merhamet et, düşmanlarımızın saldırılarını bertaraf eyle ya Rabbi. Allah'ım ailemizi, memleketimizi her türlü afetlerden, hastalıklardan ve belalardan muhafaza eyle. Ayaklarımızı sabit eyle. Allah'ım Kahramanmaraş ilimizde ve Süerek ilçemizde menfur bir saldırıdan dolayı ölen çocuklarımıza merhamet eyle. Onları cennetinle şereflendir. Ailelerine sabrı cemil, yaralı olanlara şifalar nasip eyle. Ve dünyanın her bir karış toprağında, İslam coğrafyasında zalim ve müstekbirlerin saldırılarıyla şehit olan, öldürülen çocuklarımıza merhamet eyle. Onları cennetinle şereflendir ya Rabbim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Tekbir! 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 Evet değerli peygamber aşıkları bugün burada bir destan yazdınız. Programın başında da söylemiştim. Bu görüntü müstekbirlerin kalbine öyle bir korku salacak ki bu yağmurda, bu çamurda, bu sağanakta hiçbir kardeşimiz burayı terk etmedi. Bilakis herkes yerinde kaldı. Televizyonlarından izleyenler de buraya akın etti. Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. Hepinizin hayrını kabul etsin. Programımız burada nihayete eriyor. Lütfen sakin bir şekilde evlerimize dağılalım. Özellikle. Taşıtları olmayan, araçları olmayan kardeşlerimizi araçları olanlar alıp götürürlerse büyük bir sevap işlemiş olurlar. Allah hepinizden razı olsun. Mêvanên ezîz, evîndarên pêxember, di binê vê barana buharê de nêzî du saet û nîv we bi sebir, we aciziya nekir, we eşq û evîna xwe ji bo pêxember careke din aşkere kir, hûn tev ser çava re hatin, Xweda xêra we mezin bike. Mêvanê me yê ji Diyarbekir hatine û ji dervayê Diyarbekir, dervayê Amedê hatine, hûn tev ser çava re hatin. Yê ku ji rêya dûr.